Ümit ediyor gününün gündüğü kürekçiler bir de hige bucuk uzkayı birini göre gud. Bugün gü taharı bıdıgar Saha Gimnaziyatıgar. Dılçıttık bıd, üledin kanlahan gıttam. Nesek bıd. Алын сөйөх школа 2-1 сылтан гимназия тарилиягаттан Элконин Давыдов сайыннарылах үрәх тегенен үләлер. Манна маңнайгы олыгы урбут учталларынан Максимова Галина Семеновна, Скрябина Татьяна Артамоновна, Дедюкина Людмила Георгиевна болалар. Үрәгәри программата төрәбит тылга олыгырар. Беги манна нучча тылыттан, оны нуччалы ағыттан ураты предметтері барытын төрәбит тылбытынан ытабыт. Алын сүйек осколаға әбей өрәқтәйін әтті қайысқанан барар. Маны класс салаятчылара, технология, ритмика учуталлара салаяллар. Оны тағынан фольклор, әдер корреспондент, әдей ханы чәбдігірді күрухуақтара бағалар. Уроктары, онна урок тағынан жарықтары, бір сетімге келлерін, оған иманы бағылырғар тұхайын өләлейбет. Бұйылғы өрәқ жылығар алын сүйек осколаға 12 класс комплект бар. 12 учутал үләлер, 300 сүрбе хәтті өренәтчі өренер. 2-тіхінча 10-ағыз сылтан Алексей Борисович Воронцов салайытынан Москватағы сайынарылақ өрек институтын иғінен тіхеккә кирен бір сетімге үчігейдік үләлән кәлді біт. Манны біхігі оғылыр бұд арас олимпиадаларға, образовательный событияларға, телемостарға, көхтөхтік күтінілар. Бу үлебетін өссі дағаны салғы сылжабыт. Алын сүйек осколаға тихіктәқтік, ағы білі түрді, мен дарубыям, чинчер үле, түрітчі бірайектар, сеттіхеген бұспаққа үлелілер. Маны тағынан бәхіс бірайек бар, бұ кластар бәлерін бірайектара. Манына кәрі әйгеті, олыңқы дойдытын оғытобуын, сақалы сая саңырық күрдік темелері таланнар, кластар үләлейлдер. Гимназия саңа сағалағынларығар, үгес болбыт бірайектарығар, түріппіт күрутын төхі күйіс болар. Үәренәтчі, оскола, джекерген, бір сетімінен тағарылақтық үләлейбіт. Түгенінен туғанан бары түріппіттер бітігер, іс сүрақ біттіттен мақтана біт. Қаз бейді кеге кімтен рәхелісті Құмайуға ғанты білін кейі барыта чинчиен ол 790 көліңе ғадер өреппәттір. Өреттір жонлары мей бағалар ұрулар аймақта. Но білі әтекмі марымчы олан оғылыру. Қолыр бейек ос қолаға кәлер оғылыр, маңын класқа кәлер оғылыр. Білден тұрар білбәт оғылыр кәлелер. Оның ағыр білі әпкедері әбәлерін аттырыны еттақ бұны білі әбән аты кемін Оғы барақсан қынтын біляқты, күрінділағатты бә, әйденіладтыға дей, өлген біляқты әбәттір. Оғы күрдік де бұл оғылыр бұт, төрділерін ұстарын білдіңдер демет. Бұл гимназия бұт арылығыттан, маңнайғы сылларыттан, үлелерін сағылабы сылларыттан ұла әсі ағыламыты бұл бұрайық. Олы ғыр бұттар бігі ұрқы коллегалар бұт, Татьяна Артамоновна, Людмила Петровна, Оксана Амосовна. Сағыла бұттыра, онтын ұлтынла тұн бұсты баққары бұра епкі бара тұрар. Ғылттан ғылай әпікке дейір әсе білі тұпсан, хайддан, ебет. Бұм үхіс класс көйірінер, кене ұчуталын бұра егінен, түрікчі бұра егінен үләліхәлер. Офсайынан кенелер осколаға керен барандар саңарды білі түрікчі дені білбіттіра. Әбігілерін өреттен сағала ұттырап. Ол күрдік мен оғым үнік төріпчілерін өреттерін наға бігеребін, әбілебін, онынна күскеме бола бұд. Хәп, өлігім болағына мен ханабынан оғы төрдіптін, төріпчітін әбігілерін білер болағына. Кене олыққа тірақтақ болар, онына бұдан әбігілерін күтті сетім қалар болады. Ол сетім қалағына. Ол сетім көлінеттен көлінеға бірілін еға ден әріне біт. Бәхес үйін көлінеттер дері точны білі біт. Оны үндерегіргер бұ қайдақ түрділерім оларын аспыттарын, кенілер ұлықтарын жақтарын, қанна оларын білі қандық серге оққа, туғынан жарықтамыттарын
كدواجي خلاور إستن بلان ونا كنلر كدوك إتجاك إيه بولر كجول هم ديان وجمع نكسلاخ سرطة. بيجون بهيخا من آغ برايكتو هنا مرهن نريتن بغربن. أنا جو كمبيوتر إيه تنرر كردرر ما سبب إنفرماتسيا سيد بيت كميجر أوه بريمتين خلطي إبكا ستبول الله تكتو هنان سبتة قيس قنن سيد درجار بلغم تلاخ بولرجار إيه سنة هذا كنيرجار أراس نمانن أوه كنيجا أختر ألخان سلطلنا ألين سيهاك كلاسير ناتشلر كنيجاني سبلان إنتريهرجان أغرس لوبيلرن تري بهجيو تدلر سيرن سرق بوت بولر Ағы проект үгәскі құлыян бігі гимназиевтір үлілеуіде онтан тақсасыл болы. Маңнайғы кластан сағылан кенеге тұхынан өйдебілі беребет, ағыға тапталы еңәребет, қырыстырға өретебет. Эти көрді қарас неманы тұханан оғы үчуттал түрәппіт сетіменен үлебетін сетігілі әттік салғыбыт Оғылыр библиотекаға сылджыларын тәрі, диспуттары ұты, театрға, музейға ғыджан көрбөті үстебеті, класқа кәлін ұрыты, оны тағанын үбілөйдәқ сұриятшылары білгеннәрі, сұриятшылары күтті көрсіхі құрдық тематическа күннәрі тәрі ебет. Қолыбыр бұл жек әрген ағыға интерейін өретір сұлақ сұрықтақ анкетаны диагностиканы тәрінеме ұтабыт. Оның көрін сіддетінен қолыбыр бұл жекерген тұқ интерестеғын, оғыны күтті қайдақ ағы өсі ағыны тәріе қосөбін сүбәмі боларға, күйіскімі боларға ұманды көлелері тәріе біт. Оны тағанан қылағынан бары бірге чуранчық хұрналға, кәскіл қығыққа оғылыр бұтын сұрыттыра біт. Бұл білден тұран жекергенін ағырғы сүрдеғ күйіскімі болар. Маны тағанан оғылыр бұт қоғын тәттік кәпсәнләрі сұриян қолынан көрелдер, ұндық бұтын бігігі бұстап қалан тәрейін оғыларғы онына бұтырып біттерге ұчыталарға тағары бұт, кейін ғаранға. Бұйылғаттан сағалан рубрика сақалы сая саңары қаден рубриканы бұланнан олар бұт, манна бігігі оғылар бұт, үхістердіс кластер бәйлері қолынан құхан ағырға кәпсән кәпсерге қолынан көріқтірі. Әте күрдің арас қайысқалақ үлелер ұтылалар. Сіблен ақпыт кенігілерім дядя Фёда. Көміз көхе кенігіттен сағыл біріскіті кәпсән, маленький принц, ұрдық комиксы Сіблен ағыбын. Самый Сіблен ақпытым «Милый дом чи манга». Автор Канами Каната. Кені сұруячы онна иллюстратор. Онна Рони, дочь разбойника. Астрид Лингрет. Кепсенінен оңғылғыбыт комикс. Ақпытым кенігітін ағықпын бағарабын. Комикс кенігіні ағарға интерейхе тардар. Леонид Попов матерік оқсыста ден кепсенін комикс оңғырбытым. Оны бергі ерінәтчелерім алысы біләбеттерім. Оны ұрғыда бұтым. Ғарған тұллары алара сұрубып бұд, оны бұғарыларын. Біліңі кәмге араз ғаджыцыр сәдділақ үйелергер қаз бейді түріппіт оғалтығар кеніге ағырға культуратын сайынырықтақ десаны бұд. Оны бұй жекергенге қолыбыра оғалар бұд кеніге ақтыңнар деміт, кенерге бастатын тұран састырғыр сөптақ кенігелері талабыд. Оны әте араз проекторға күтінлер ғаты бұд. Ағыған Аллах, құхан ағыта әптер сұриячыларға намы тарахыны тәрәхінлерге қытынлар ғаты бұд. Онтын ағаларға атыта астарыттан ақтар бұд, ақтарын ағала бұд. Бәлірі ақтарын ентер қырағастарға историяны бәбіт ағар дебіт. Онтын бәлірі ағар бұл бұттырыр, әме әптақ кенегені талан айулардақ, ұлған бұқуаларынан Оны ағалары білін тірегіне көрдік болырды. Оны сұрналары мен ға сірген ағалар. Бұ ұскола бұтыр, гимназия бұтыр, жүбай тұқ ағы бұрайығаден бар. Қас класс ай бәті білді түріптер, оны үшітал класс салай ашыта болан сөбелігінлер. Ол проекқа тұғы оғылар бұтын тірегіргетер, ағының тірегіргетер ғына тұғы оңырық бұтын тірег бұтын сөбелген талалар. Оны бұ түрдіс кластарға кластар бұттығар тоқтен кәскіл қағаты талбып бұд.
экскез журналын талбыппыт. Бары кылаханын сурттарат оғылар. Онтын басы кластар бұтыр чоранчыгынан сурттарабыт. Чоранчыққа сурттарабыт. Ол бары интересіне байы, үші байы дейханы бұн. Тоғай етер оғылар бары бір журналағынлар, интерестері бір болар, оны қолабырата барыстырын кітті, оны кепсеті хелі, реген өлген ұрғычу тұх ағыға бары екі наға басар дейханы бұн. Оны бұ комикс ағартыса білер, оны ұйдурынса білер, олген амма атчығыя 115 сылығар анамыт тірәхіңе кенеген орбып бұт. Бастан, екіс класытынна предложениеларын сұрайын бербедім. Әтейлерім бартын сұрайын бербедім, оны болар бәтейлерге ұрғыдан істеуетім, оны ұрғыда бұта. Оны сканер дабып бұт, оны бәч әті тәмбіт кенеген оран тағар бұт бұт. Әбіләйбі тағай бәті білі ағар қайып деу күнді құрғыдағаны. Бұл сқола ұталығы оғар үрдәғі көқтәғі күттіңі лабыд. Ол күрді қолабыраттан үйірақ жыла сағаланытығар ұлылар бұланнар, сұйылар, сұрғыттар. Бұраттан бір түріп-түрі күтті сетімнәғі үләттен тақсар, оны туалар дегі көп. Ата сұлын айы үгес бол бұд тәрәхіндер, бұраттан бір түріп-түрі күтті. Сетімнәғі үлі барар, ол күрді көттін үйірақ бір жыла күйінгі кейік үлбітінен ден аты әрген ярмаркатықта ағаланар. Оныттан сұлыстың арас проекттар, тәрәхіндер ағалылар. Қолы бұраттан ұлынан ағы проект болын, дұрубия проекті болын. Төрәбіт дөйді ұстың проект, оныптың сұлын ақсын республика бұл күнігер бұл сқолы бұл тәлгі әтер наға жүй ұлақан ұғақай бары бұтын түмәтші, оныптың өрек бұл жылын ұғығынан түмікті бұл. Ағаяқ тәрәхінлерге тұқ-тұқ бұл мағарабын, ол күрдіқ бұл қамсы кеніне 2-тіңші онығы сон тұғыс өрек жылдарығар. Бұл сқола бұтығар төріппіт инициатива таден сыл білдірілден. Нағал бақ үтіе үскеді құбылуй бұд тәрәхіндер, проекттар бол бұдтара. Ол күрдіқ бір ұлыған проект бұд төріппіт төріппік кәден проект бол бұта. Манна болығына қаста қайысқан арақсан чөпчі бұл қолы бұра иделерін бағыла бұд, үлілі хүджар түріппіттер, бәйлерін, білейлерін атын түріппіттер күтті үлдістен, бұл оғы ететігер туғары көмәліғақ болу ден, бәйлерін, білейлерін үлдісті біт чөйтір әхіндер болып бұттара. Қолы бұра дұрубия күнігер бұл біраз иделіғақ түріппіттер кәлендер. Оғы дұрубиядан қарыста бұлығар, бұл ие болуқтақ күргіттарға, медицинскі көмәні қайдақ ұңырғы көрдірін, өретін, лекцияған, оны топырактическі әме өрақтарымен ұңыр бұттыра. Төріппіт инициативатын сылын, әметтініме өйден қалбыт ұлыған тәрәхіммет, миллион сүрақтарден. Акция бұл бұта, ағымал акция, манна болдағаны бұл сқола бұт. Таланнақ, елері ағалара, әбәлері әлері, бәйлерінің оқықтарының орынлар тұн аукционға тұр оран атығылан. Ол үбәқартшыта барыта қолы бұра праздник жизіне ағымал фонда тұғар кейл біте. Сқола бұты үргес бұл бұт тәрәхіндерден, қыратық ақтан ағымете бұл төрәбіт дөйді ұстынден проект. Бұл проектқа қолы бұра мен бәм. 2012 жылдағы ұлыған оғым қолы бұра күттігілағаты, анна бұл амма, чүрапчы, татта, ұлыстарынан бұл екі қылағы, класс салайатшыларын күтті, Ольга Юдовна Семенова, Анжелика, Алексеевна Антоновалын, Илян Ағалан, үджәді жүріп бұд. Бұл үрдәді жүй проекттар, маннаттан бұл кеге бәйтін түрәбіт дөйдетін күтті оғылыр білсігінлер әбет. Айылқаға жүрге тұн өйерәк, дағаны сер тұн тұтығытуға әрген бардығыр үлдәші проекттар. Оныттан екіс тұғы көпсеметі бұл бұл сқолы театры күтті
театр дарката хүрдэч дүкүлэлэр ул курды холобра 2 тынча вахтталаг бу сниктерэме 2 тынча 16 халлаха бу эдер көлөнө театрын катта бир улахан проект бит бенародны хөрячч бит далан аемнетнан жикти саса аемнетнан спектакль турор буппут бу манна эметтен огонаттан бу саха литература тагар тулгаскэ ди сыгыран ден тасыла хөрөгөннүк буллага ди анаттан наа чүддүк аспыта бу спектакль гаттан хам хөрөннүрө ден уратыта ден бу оголору олор бэлере терпиттери терпиттер учталлар учталлар бэлере аннан анаттан народный артист Алексей Прокопьевич Павлов бэте каттылах да чүддүк бун букага ме хуллан көстөн аспыт спектакль болбута терпит күһүн туханар ситимнахты күлэлэн осконы кытта ди бу ого ити тигер тан төһү күс болар дибен оннаттан көжүстэх агас библиотеканы бехэ гимназия оголоро бэлэрэ 2-нче 15 жылдакка россия үрдүнэн литература сылыгар үлэлэн саглавыттара она проспект чтения ден аттабыттара обо проспект чтения бутын беха Марьяна Алексеевна салаяр она бастыкы книгалары хамыяр буты беха акцияны хамыталабыт бу акциянын беха гимназия оглары бәйләре бәйләрин книгаларын агылтан үс-үстен такка книга хамы бута ал агыларын агылары кыттас музей итеки хата коммуниспита саха литературанан онны беха агыз библиотека үлэлэн сагалагыта. Бу библиотеканы оглар бәйләре салаяллар. Онна библиотека бу бияха бу кроссинг системаны үлэлер. Бу кроссинг система ала бетер кинегене атастаганнары. Бу гуманлык информационный стенды бар. Бу информационный стендага бияха бу кроссинг туунан бухатарды. Онна активисттар аттары, класстары. Хурулан турал, онна гуманлык сылгы хастаданы информационный стенде тема толар яха турар. Бу ыйдарга биха Федор Михайлович Достоевский туна. Кине манна кинегалара выставкаланан тураллар. Атын ого атын кинегалар нагын бары боллагына мучатылын онна литературатын кабинета кире нагын хат. Бастакы класстын беге сити картатын сыналына бут. Манна беге ну, чатыла, сахатыла, математика, ағы уроктарыгар, тугу билбиппитин сын алына бұд. Мен кеннеттен түріп бітім, онтон учуталым сын алыр. Билбиппин плюс біленнен, билбитақпын минус біленнен сын алына бұд. Билбитақпыр үсі әбей жарықтына бұд. Мен яқа бүгін Сакес келе огоча терилен туунан историянын кепсиягам. Сакес келе 2006 жылдагы төрттөн бите. Анан 2010 жылдагы беги сагырыс бүлүгө бит үйүз багылыгынан Егор Афанасий Борисов жолур ден огам санын тербите. Олонно беги бу писниктер бит үчө байтылы абиттере. Олонтан эти якын баара бун Сипсов Сережаны, Красильникова, Нюргустан, Аманда Дататтары. 2010 жылдагы арасы кыйы волонтёрдөрүн камсаганнарыгар. Бейттен Петров Алгыс, Ванна Андрей Валена, Сағарыс Пөлігі негенден салайық жылдар, атын білін темік тәбеттері. Оның тағынан 2016 жылдаққа Арасия, Вернәчінен қамсағынырғар, бейттен гимназияттан нәхәл бәқуа қыттыны бұттары. Оның тағынан бейге сағыз келі үз туаққа сетемінге рақсар, бастығы сетемін оғылар самоуправленияларын, екіс болғаны бағатайдар. Үйіз бола волонтерлер. Саға гимназиятығар, гимназия қалыны ғаттан 2-5 жылдан үлелейбе. Оны қанық бары үле қығылғаттан теренін тақсар. Оны бастан бейі оғылыр қомыр бітігар үксілері білі хақылы үреттен бағылақ түріп біттер. Хақос қуатарылды бітігар, хақылы ғаңырдықтың бағырын келдер біттері. Енегінен үксілері нүкшелі үремі доғылар әтті. Олеген үйретерге білден тұрар ғырықы. Ана хақытылынша ағыяқ,
Ольхин болону ол кылгаттан таксамыт беге тылы студия ден класстардан оглор халгы хайыннар студия термиппет. Себанны болану да амыстан агы туга кылгатта турбута оглор ахпаттар ден оно оно тардары агы тардары дебиле тох арас жарктары агалабыт бастан амбастан меха биле ыхык тирияне келбите оно бу ого бейте түрөбүт тугун үгестерин культуратын билехта биттен улен беге бу аякта боллар бит начуй ыхыга тарибет бит икитинче икылата онна охо кайдан агалабыт оголор бут охо кай камыдыттан охо кайтылын этеинде маны баны же кора дусетер таксаммыт тергене таксаммыт охо кайдан охо кайдыр этебит класска кирен охо кайдыр этебит иннеганан дибеле ыхых охо кайда биттен өдөвлүгөт так битте саха литературада бияха бес класстын келбите онна олантын ала бу мен самый хөвлүр предметим болбута дехаһып онна оголор болон бары бу саха литературанын ха күскө кетеһетчи бит бу рокторго биги акпыт айымнылар бутуттан арас ценка турурачы бит онна самы хөвлүрүм ден бу кафсаныры бардын ырытачы бит урок бремитер 4-5 ого болон командарах сачы бит онна учитель бит Анна Федоровна бияха толкуйдатар вопростары беререте ол вопростар бияха бу кәпсәне дриңник ырытарга кәмәлһәрәтләр. Онна урокка мин самый хөвлүр чагым, Анна Федоровна бәте ырытара. Биге ноголар болан ха балхамталахты кистәчи бит. Оннан ха истер битен сөбләчи бит, әлбәгә дәчи бит. Онна әлбәгә бие дүнник тохтя хаби. Ата әлбәгә йөреп бит. Онна бу роктор быстрынын беге спектакль турор буппут. Спектакль гоня буппут. Анна Федоровна турор бута бу Сафрон Петрович Данилов от Ураходен Капсяниттен. Онна бу осколаттан меха самый чагылхай ахтым болар. Бары оголар болан кагалы буппут агай. Онна бәбидин антон актер ролыгар бурабалабы бит. Онна бу билингенге лохпар саха литературада механ ха көмөлөр. Биги арас книгалары ырып бит, арас олох түбелтелерин көрбүп бит, геройдар местелерге туран бербүп бит. Онна бу биге хас бирди кигине айдүргө, олох ырыхаттардан таксырга көмөлөстө дияны бун. Онна бәбит исанабытын истинник этерге, хатан этерге да йөрөп бите. Онна билим бу кардаха Әлбәх байгалар бутта, бу саха литературада көмөтүнөн активисттер ин болулар. Анна Федоровна ан хамхтынабын, оскола бар мактынабын.